Vamos a realizar la auscultación de los focos cardíacos, el aórtico, pulmonar, tricuspidio y mitral. Para la auscultación del foco aórtico tenemos que identificar el segundo espacio intercostal en la línea paraesternal derecha. Sería primero, segundo espacio intercostal. Aquí se encuentra el foco aórtico. En esa misma línea, pero en la línea paraesternal izquierda, vamos a encontrar el foco pulmonar. Ahora, el tricuspidio, ese lo vamos a encontrar en el tercer espacio intercostal, línea paraesternal izquierda. Tenemos ubicado el segundo espacio intercostal, tercer espacio intercostal, ahí es donde se va a encontrar el foco tricuspidio. Y el último foco es el mitral, que se encuentra en el quinto espacio intercostal, línea medio clavicular izquierda, que sería acá por este es primero, segundo, tercero, cuarto, quinto espacio intercostal a esta altura, y ahí es donde podemos auscultar los 4 focos cardíacos.